Kwaphindze kwaba kuhle kutsi sidibane emhlabeni wonke jikelele, siditshaniswe ngumsakato waka YouTube. Ngithi Maswati lamahle, nani nine nonke lelinelitfuba lekubona lo msakato niphindze nive lolu lwimi lwesiSwati lokufaka ekhatsi emaZulu, laba bakaZulu baseSikhwahlande nebakaZulu lesinabo eSwatini, lokufaka ekhatsi emashangane, because ayaluva lo lwimi lwetfu, nemaNdebele nawo ngalokunjalo ayaluva lulwimi lwetfu. Nonke-ke bazalwane, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga lokho ukuthi uNkulunkulu nanamhla kulisondo usiphe lithuba, wasivusa siphilile. Ungamangala ukuthi nasilala besinalabanye, kodwa sivuka namhla asaphelelanga. Noma kunjalo, sibonga uNkulunkulu ukuthi kunaleminye imiphefumulo levelile to replace labo lasebashonile. Inkosi inibusise emakhaya, kube nekuthula neluqolo. Amen. Ngitawukhuluma namhla ngephasi esihloko lesithi asilwi nenkululeko nenhlalakahle yemaSwati, kepha silwa nembuso waSathane. Kuyavakala, asilwi nani ke nenkululeko nenhlalakahle, kopha silwa nani? Nembuso waSathane loqhamuka udisguise as democracy. Nako ke nje lesilwa nako. Ngiyethemba sikanye kanye, bazalwane bathandzekako. Ngaphandle kwekuchitha sikhathi, ngifuna angicale ngente na few announcements lengithi myself, I am a prophet lothunyelwe nguNkulunkulu. So labo labalwa nami abalwi nami, kepha balwa naNkulunkulu indirect. So uNkulunkulu utawu retaliate, utawuphendvula. Ngifuna ukucacisa lokho kucace. Labo labalwa nami direct balwa nale message le yaNkulunkulu lengiyithumele, langithume yona uNkulunkulu. Abalwi nami, kepha balwa naNkulunkulu direct. Utawuphendvula ke uNkulunkulu kulabo bantu labo, utatibonakalisa. Mina lengikwatiko ukuthi uthi Simakadze nakakhuluma nami akuvalela lamavi akhe kimi emalungeni, wathi ungathuli, wayenda lento ukuthi ngingabe ngisathula, njengoba akubhaliwe encwadzini yaJeremiah 29 verse 9. Ngethemba kuyevakala. Wabuya futhi uNkulunkulu wathi lelivi lenkunika lona lingumlilo, liyaqothula, lisandvo, liyabhidlita, litawubabhidlita bonke labo bantu labo, futhi litawubaqothula bonke labo bantu labo ngemagama lenkunika ona. Bese ngiyendlula ngithi kulabo labathi hayi, block me whatsoever, you are wasting your time. I lose nothing from you, but you lose a lot from me, because I am the voice of the Lord. Mina ngikhuluma live lasimakathe, wena kuda ulahlekelwa live lasimakathe. Kuwe mina angilahlekelwa ngilutho. Ngiyethemba kuyevakala. So asikubambe, asikwende kanjalo. At the same time, eish, angingene ke, ngifuna ukukhuluma nge group, noma ngifuna ukukhuluma ngisuselwa ku video lekhishwe ngungogo zabantu, itsunami, Major V, umlangeni. It's not like mine mangithi eish, ngiyamsalutha, ngiyabonga kule nkulumo yakhe la ikhulumile. First of all, angivete nako, angisuye umuntu lowanakako mina emavideo ebantu, angiwanaki. Bantu abaningi bayati, bayangisendela emavideo ebantfu nebafundisi babo, wara wara, ngiwa ignore ngize ngiyinake mina ivideo ngekuthi mhlawumbe lo munye azame kuyimotivate, athi no, ilalele because of this and that, bese sengiyayilalela ke. Ngingumuntu lengathi ukuthi ngiyaqaphela ukuthi tindlebe tami ulalelani, futhi ngiyaqaphela ukuthi mehlo ami ubukani, because angifuni kuconfuse dinto tasemhlabeni, angifuni ukuconfuse ngema doctrines asathane nangema theories asathane, because bantu they are too good in disguising, balethe ama theories lafile. So angikwendi ke lokho, angikulaleli. But ke fortunately, with this video alone, I was after 12 midnight, after my prayers, ngithi moyingcwele usithi kimi asengiyilalele le video lena. Ngase ngithi ngiyayilalela nami lebe solo bangisendela yona. Hawu, ngamangala ukuthi lo akaDlamini ngogo zabantu ukhuluma indzaba leti baluleke kangaka. Ngiko lele ngithi ngiyakuthanda, ngithanda lenkulumo la ikhulumile. Ngoba kulokunyenti ufakaze tintfo lengitikhulumile, mina ngitikhulume ngekukamoya, ngoba ngitati ngekukamoya ukuthi tintfo letikhona tiyenteka. Yena watifakaza ngalokusenyameni ukuthi mina ngingufakazi, ngendlule khona noma ke ngikhona khona, ngithambile. Uyabona ke le connection, ngiko le lengitsite ngiyakuthanda lokuthi uNkulunkulu sewendile ukuthi alethe fakazi waloku lesolo ngikutshela. Ngiyethemba ukuthi namhla abantu abaningi batawusanguluka, sebatawethemba, sebatawukholwa. Namhla abantu sebatawuhlala phasi, tingcondo tabo ke kutawuhlupha nangabe setaba hypnotized long time ago. Mangabe labantu sebathebuleka vele baboshwa, ngilabanjalo ke labangeke basalibona liqiniso. But nangabe wena bowuthethwe nje ngumdvumo, namuhla ingcondo yakho utawucalela phasi, uyireset, utawucalela phasi, uyifine tune, ubone, uve leliciniso lasimakathe, bese uyabona ukuthi ha, sasinza. Mine ngiyambonga uNkulunkulu lokuthi angivuse njengemprofeti ukuthi ngitophephisa emaswati. Kungumqhele kimi lokho kuvikela emaswati. Ngiyambonga futhi uNkulunkulu nganangu ngogo zabantu lokuthi at least naye avele atofakaza ngeliciniso. Nitawukhumbula malangeni lamahle ukuthi umlangeni gogo zabantu uqale wahamba nani, ngaze ngamkhuta naye nje, nami ngamkhuta, ahamba nani, anisekela kulomcuba wenu. Ngicela kusebenzisa legama lalisebenzisako umlangeni lelemcuba, anisekela kulomcuba wenu until somewhere around October, because uyakhumbula from bo July azakhuluma nemagama ukuthi yena uke wathengisa nensangu, wara wara, vele lo hulumende lona benimthanza kakhulu ngokuza abantu, nithi ngumprofeti wenu. Vele benimthanza kakhulu until umlangeni athambule anijikele around October, because bekunene nasithi thina siyathandaza kamoya, siyathandaza, asidlali semthandazweni. Masithi siyathandaza imihla ngemalanga, banyeni abantu abaphendukako baphi bomfundisi bo Pastor Justice namhla? Akusiko nje ukuthi siyathandaza, sithi uNkulunkulu bembule emehlo labantu laba ababone. Ngiko labantu labanyeni bahamba bese bayaguquka endleleni, bayiyekela leni, ngoba siyathandaza bekunene. Ngiyethemba kuyevakala. Ngichubeke nangoko. Sengishito ngathi umlangeni ngiyithandzile lenkulumo yakhe, ngoba uvete liciniso leliphelele lelidzingwa ngemaswati ukuthi alati leliciniso leli lesolo lifihlakele. Bantu abanyeni bebacanga ukuthi hayi, ngine jealousy whatsoever, or ngifuna kubukwa, or ngicampaignela ekuthandwa. Ngakuchaza ke anyway lokho ukuthi kuhle kakhulu ukuthandwa, lisho njalo elivi, kuhle kakhulu lokho kuthandwa, akunandzaba ke lokho, but ngetulwa konke sinzisa lesive saNkuluNkulu. Sengishito ngathi asilwi nenkululeko yemaswati. Mina ngimi lohamba phambili, ngihlahla lekuthi inkosi nahulumende ayente tintfo letikahle kulungisa simo, ku-improve simo semaswati, but hayi kuthi bese sesinikela ngalelive. Umbuso wemadevil worship ngumbuso lokhona, nginebufakazi lobunyenti. Ngishito ngathi mina ngiyayati lento lengikhuluma ngayo. I'm in the prophetic church, ngiyayati lento lengikhuluma ngayo, so ngiyayati, ngingufakazi wale tinto leti. Luckily for me, mina baningi labathemthile kungifaka kule nto leti, big prophets lengingabathi. Ngidawubuya kusasa, ngifuna kudedicate lelanga lelo ukuthi ngichaze my own encounter with these devil worshippers. But ngalokuthi uNkulunkulu mina wangibeka liphawuso lemntwaneni, angizange senguyijone yonke le nonsense le lena. Ngiyethemba kevakala. I always shy away from evil things. Yes, I am a sinner, but I don't do these nonsense things whereby I sell my soul. Angisuye lo mlo silima kangako, angisuye lo mlo silima kangako. Ngiyethemba kuyevakala. Ngendlule ke futhi lapho, ngithi so bantu abakucaphele lo ungakhuluma ngembuso wema devil worship, ngathi lona ngumoya wema devil worship lona lokhona. Bantu batawukhumbula, ngidayiforwarda le, ngidayi-reforwarda le video lena, bantu bacele phasi bayilalele. Ngayikhipha around July, ngathi ngaze ngabekisa ngathi around 1994 to 1998, mangise secondary noma ngise high school. Mangise secondary bengifundza kaShewula, kwaye kwahlasela ema devil worship kuleyo minyaka leyo, such that kunema product ebese singasawasebenzisi, lokufaka ikhathi bo margarine labathite, lokufaka ikhathi ema soup lathite nasema orangeini, were kwakumatima kuleyo minyaka leyo, ema devil worship adlangile. Ngiyethemba kuyevakala. Ndawukhumbula ngaleso sikhathi leso bekusesena na nalibhange nale kuthiwa i-Meridian Biao Bank. Ngiyethemba niyakhumbula leto tikhatsi leti ahlasele ema-devil worshipper. Nangise high school, ngisempaka, eMpaka High, batawukhumbula labafundza eMpaka, kwahlasela emadimoni. In fact, bekahlasele live lonke. Ngibekisa ngalethi kwale ngafundza kuto. But anyway, ngidawubuya ngidoveta my encounter with those things. Nyalo nje ngiyendlula. Ngathi ngithena ngikhuluma ngathi ke mina, what they are doing now, le devil worshippers, sekati manifestile nyalo, sekaqhamuke manje in this democratic, afike afaka lentfukuthelo la kulabantu. Vani lithi libhayibheli, intfukuthelo ithola indlu esifubeni sesilima. So bonke labantu abathukuthele nje, labathukuthelele live laSwatini, bathukuthelele uhulumende, bathukuthelele inkosi, lithi libhayibheli dilima labantu labo, ngoba kubo kuhleli intfukuthelo. Lithi badindlu tentfukuthelo, lisho njalo iBhayibheli, lithi intfukuthelo ithola indlu esifubeni sesilima. So labantu laba bayini? Badilima. So ngiyethemba kuyevakala. Siye sifune libhayibheli ukuthi litikhulumele, singatikhulumeli. Ngiko ngisongesikhathi nangikhuluma ngiye ngikhothe libhayibheli litikhulumele lona, ngingakhulumi kwami. Ngiyathemba kuyavakala. Ngendluleke lapho, ngibuye ngithi ngalamagama lawa mangikhuluma ngibonga ngogo zabantu, akusho ukuthi mina in my prophecies I need an approval yemuntu or yangogo zabantu. No, I don't need any approval. God has approved the prophecy that I give. The only thing lengithi ngiyayithanda, ngithe ngiyayithanda because kumnanzi kakhulu na utathi ukukhuluma live laNkulunkulu, uve nesidakwa sesifakaza, uve nelikholwa lifakaza, uve nelidimoni lifakaza. Kuhle kakhulu lokho. Ngiko ngithi ke mina ngijabulela lokho ukuthi lobufakazi sebuqhamuka even nalabe ungakabugathi khona ukuthi bungaqhamuka lobufakazi ukuthi ngempela lona ngumbuso waSathane. Ngiyathemba kuyavakala. So asengivete nalenye lipoint, ngithi kube uNkulunkulu abefuna kuyicitha inkosi Mswati, abengeke ayichithe ngema devil worshipper. Akasiso silima uNkulunkulu, angeke ayichithe ngema devil worshipper. Number 2, angeke uNkulunkulu apanishe Sobhuza ngaMswati. Angampanisha Mswati ngaSobhuza, but ngeke ampanishe Sobhuza ngaMswati. Ngiyethemba kuyevakala, because Mswati ngumntwana wabani? WaSobhuza. So ngihlale nibhala nithi neinkosi sibili bekungiSobhuza, inkosi sibili bekungiSobhuza. Okay, anginivumele, Sobhuza bekuyinkosi sibili, siyavuma sonke, sithi bayethe wena waphakathi. Therefore, why ke uNkulunkulu afune ukuchitha umbuso waSobhuza ngenxa yetono taMswati? The answer is there is no way. Uma ngabe Mswati ona onela Sobhuza, uNkulunkulu angachitha Mswati nendlu yakhe yena yedwa, avuse umuntu endlini yaSobhuza ithathe ubukhosi. Ngeke achithe ubukhosi baseSwatini, angachitha Mswati. Ngiyethemba kuyevakala. Uma ngabe Mswati bekasoni, uNkulunkulu abetawuchitha inkosi Mswati yona yodwa nendlu yakhe, athi nina ngiyanijezisa ngoba nonile. Angeke uNkulunkulu bese ukuchitha indlu yaBhuza yonke ngenxa yekona kwabani? Kwenkosi Mswati. Ngiyethemba siyevana kuleyo ndzawo leyo. Bekatawuvusa lomunye waSobhuza, ngoba phela sithi sivumelene, kusho nine nithi Sobhuza bekakahle. Ngeke ke uNkulunkulu amjezise, angavusa lomunye athathe over lombuso. Kuyavakala? So lokhu ke akube liphawu lokuthi ngemanga lala lathi uNkulunkulu wasezulwini uqithile umbuso, but ku disguise kwaSathane, umbuso waSathane lona lotako. Angifuni mina kukhulumeni kwami ngakhuluma ngathi ningayengwa futhi ningaluthwa, ningevala abantu bakhuluma ngeliBhayibheli, bakhotha iBhayibheli, banyembenya inkosi, bahlaza inkosi, bayihlambalata. Ngathi kini, naningakhumbula na i-video la ngikhulume khona nge this thing la ngikhulume khona nge, what is this one? Ngizama kufuna lesihloko sale video kutosheshe kube easy, la ngithe khona the negative prophecy yelive laseSwatini. Yes, nani ngathiwa leyo video leyo ngachaza kabanti lapho. Nakuna i-video nayi la khona bengichaza ngatokoloshi, ma spiritual father. Ngachaza kakhulu labo, ngathi ngachaza kakhulu lapho mayelana nalabamfu laba, kuthi labantu laba ningabeva nine bakhuluma, baya disguise. Akusibuloyi lobulapha kulesigungu sabo, akusibuloyi, kuyafiwa. Ngize ngathi mina uqobo lwami bebangitrace spiritually ngemehlo akamoya, emehlo akaSathane, batrace mina, bazama kulwa nami. Ndawakhumbula lamagama lawo. Ngasho ngathi akusibuthakathi lokulapha, so kunganethusi lokuthi nibe. Beve bakhuluma nge bahlabela ingoma tekukholwa, bapho ukukhuluma ngendoda ekukholwa. Ngikukhulumile lokho, angakhulumi ke mina ukuthi kunabani, bani bani wahamba yokwenta ini. Kude ligama lemuntu lengeke ngalikhotha ligama. Mangabe ngisangakhotha ligama, ngiyalikhotha langoti langogo zabantu, because sisuke ngikhuluma something sithi. But nangikhuluma ngalama movements enu, angikhulumi ngemuntu, ngikhuluma ngale whole movement, ngikhulume nangema leaders as a whole, ngingakhulumi ngemuntu munye. Ngiyethemba kuyevakala. Namanje angikhulumi ngemuntu munye, but ngikhuluma nga as a whole, ngikhuluma ngayo yonke, ngaso sonke lesigungu. Ngithi kubhasobheni ngize ngathi nangisuka lapho ngathi niboqaphela, kunalabanye labatawugezeka ngengati yaJesu, kodwa kunalabanye lesebangeke bagezeke. Ngisusela kuthini? Ngisusela la ekuthenini indlela i-way forward nyalo ukuthi kubuyelwe enkosini, kuhlalwe phasi, kukhulunyiswane nenkosi, tintfo tilungiswe, ngoba kude lelo konakele kakhulu, kude lelo kumoshakele, kulula kakhulu. Ngakhuluma ngathi ngeli hour linye vo, inkinga yaseSwatini can be over. Ngabuya ngathi ngelanga linye vo, inkinga yaseSwatini can be over. In just one sitting, one sitting, le tinkinga taseSwatini can be over. Ngiyethemba kuyevakala. I still stand by my words because I speak as a prophet of God. Akusitho tinkinga letinkulu kakhulu taseSwatini, tinkinga tethu nje nanga umbuso waSathane longenile. Lo mbuso lona sowudunge abantu, sowudunge abantu, sowudunge tingcondo. Lokudzingeka eSwatini ukuthi kwekhutwe leli demon. Ngize ngenta ema parables lamanyende, ngakhuluma, solo ngikhuluma ngathi sicoco, nasingena endlini usithela ngeliswayi, luswayi luyasicosha sicoco, sicoco siyakhutwa, awusiyekeleli nje, usithela liswayi. Ngabuya ngathi na umoya nangi lo sihushu hushu lo hushaka uthi wi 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 wi, ngathi loyo moya loyo ngesiswati uyakhutwa lo moya loyo. Anihlekeleli nje nani ubona umoya uyabhunyisa, anikwendi lona, uyawekhuta lo moya. Umuntu ngamunye. Nangichubeka ngikhuluma ngathi kini this thing litulu nalita, litulu lethwele, nilibona liyesabeka liyeta, litulu liyekhutwa, aniliyekeli nje ho litulu, niyalisinga, nilibuke ukuthi hlobo luni lwelitulu, lita nesimo lesinjani. Uma lita nesimo lesibi, bese niyalekhuta. Ngiyethemba kuyevakala konke lokhu. Ngifundisa abani emaswati, because le nto lethi thina sithi hosha kamoya, sithi bone kamoya. Bengifuna lokho highlighter lokho nje ukuthi ngiyabonga lokhu lokwentiwe ngogo zabantu lokusavele ebaleni. Ngimthandzela nayo into nayo lo Dlamini, lokuthi yena akasiso lesitha lesibhacile, uvele avete, nimvile athi khulumela, athi ungumthakathi. Ukahle kakhulu umuntu lodila naye lo njengaDlamini, ngoba uopen, udila naye wati ukuthi udila nemlonjani. Lengamluleka kuko nje wakaDlamini, ngithi ngicela nakisise lo singabe uphume embamba yini lapha embusweni waSathana. Angisho ukuthi akaphumi, ngimvile itolo athi yena ucela emaswati angambuyiseli, lo sho ukuthi uphumile, but ngicela kunake because ngiyakwati ukuthandazela devil worship, ngiwabonile more than 50% wema devil worshippers lo wathandazelako aphinza abuyele, nasabuyela ke futhi akasathandazeleki, sekangena ke more. Ngikubonile lokho, ningangifakazela ngekuthi ukhona Manana Muzi eSwatini, umfundisi Muzi Manana. Ningambuta leyo mfundisi loyo, ngilomunye bafundisi lokwatiko ukuthandazela ema devil worshipper, nemfundisi Nyawo ekhwezi, nangabe usekhona naye, ngilomunye lokwatiko ukuthandazela ema devil worship. Labafundisi labo bangantshela lo ukuthi akusimdlalo ukuthandazela devil worship, kuphunyula naso usembusweni waSathana, akusimdlalo, akusimalula. Ngiwabonile mina maningi ngiwathandazela, aphuma umuntu aphinda abuyele. So labanye ababuyeli same way labangena ngayo. Instead sathane wena ungathi baphunyulile, kanti so uba upgradeile, so ubende enyalo sebangema devil worshipper lese bangasatati wabona sebangema devil worship. Ubona ngale tento ukuthi nyalo is even worse than before, sewuli devil worshipper more, but lese lese lingasatati ke manje ukuthi lili devil worship, because la kwentako sathane uthi lo mnaka evale livi, sathane athumele le spirit sakhe simphozese lo muntu lenhlanyelo lelivi lasimakathe, naliwa liwele kule spirit sasathane, asithathe sathane njengana inhlanyelo liyawela emadvaleni. Leyo nhlanyelo leyo, lithi iBhayibheli, wafika tinyoni dalithatha lelo livi, leyo nhlanyelo leyo ayimilanga lemadvaleni. Leti nyoni bobani? Ngilamadimoni. Ngiyethemba kuyevakala. So ngingibone ngathi ke mina, eyi, asimthandaziseni lo kaNkosi, angabe atibukisise ukuthi ngabe uphunyule embamba yini vele. Bese ngigcina ngaloko ukuthi ngikhulume nengwenyama, ngithi Nkosi. Siyabonga speech sakho lesethulile itolo, sibe mnandzi kakhulu, especially lapho uthi live lemaswati sikhathi salo sekuthi lishayine. Siyabonga vele, sitawushayina wena waphakathi nawe, silo sikhulu siya nawe sesikhathi sakho sekuthi ushayine. Ngishito nasemavikini lambalwa lendlulile ngathi sesikhathi sakho sekuthi ushayine, sowuqalile uyashayina. One of the thing lengiyinotice ngenkosi lokubuliphawu kimi lenjabulo lelingena ngibone ukuthi inkosi it's at the right path, it's at the right road. Nako inkosi yethu beyisinayikhuluma ilibale kunamula, ikhulume kancane, "Maswati lamahle, ewu maswati, majaha, ewu," yabo, alibale kunamula. Kepha nyalo soyabona ukuthi inkosi seyintshintshile, seyinyusele tempo, seyinyusele igiya, ayisakwendi lokho. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uyayi-understanda manje le ngathini lesimo la lesesikuso nyalo. Uyabona lo mlilo lokhona, naye sewenyusela igiya. Ngethemba kuyevakala, ngoba uma sitha sita ngemandla nathi senyusa standard, nengwenyama seyinyuse standard. Ingakho nespeech sayo soyayiva ukuthi iyashaya, iyadlathula, iyashaya, ayisendi lokunamula. Luphawu lolo lokuthi seyicalile iyashayina kuze la siyakhona ngwenyama. Ngiyabonga, inkosi wabusise lamagama kuze kube phakade, amen.